BJP bai tipramot ha bolai mani tabuko thaglai manyako yang am palaijak waisoi sebut kurayo yorlayo tini kok tama kaisa kasai phaika pekwar jola jন্মজনগর এনসি কনস্টিটিউয়েন্সি বিসিং খবজাকনাই ওয়েস্ট জারল বাসাইনি দুপফরাও tipramot hani borok rok dur to dur panda khlaini thangtani bo khorok dok thangmani lama kasui bujaka borok kok sijaka BJP ni o kendro batainai moji debormani tijulung banyo BJP ni khorok brei adong rok borno lama kasui bukha tai bike rok sebai jakma bai baksano duku bo mani bujaka borno Srinagar thanao sahoroi candidate Gita Debormano saknai nyok rogo thangai manai jaka nei report bo phunuka borok kok silchamani bisingo munai rokni kok silchaka Sukuram Deborma Robindra Rakesh Bojon Subhas tai Probit Deborma songkhnai oro bojaknai rongkha Suken Biswajit Tapos tai Pati Deborma songrok borok Anandanagar CSCO thangai sak manai jakika o kok mano Rani Bazar thanao bahaya thangai case teinai tai Pati thayo silai bahaya 2 round kok khakni kok silchaka Suken Deborma song kok mo sumer panda khai khumlung party office ni party office tabo o bojangai rok West Jarol Basai Podomohon Parani Apit Deborma Biswajit Suken Rahul tai Diam Nokhobai Tapos Deborma song case bornai thunai saika tai ereng kok silchawai press meet khaimani a kok silchawani ereng hni bo sai khanar kabro songo tino belai unfortunate kaisa incident kha jini 17 February jন্মজনগর constituency ni bisingo khobjak West Jarol Basai tai dupsara amchayo abo jong tini chini candidate rong tunyai je chini West Jarol Basai o jong kaisa dur to dur campaign tongmani a jagao jong khorok dok haika 6 jon jong aro thangi tonglaimani jorano BJP ni candidate je 17 February bajanai Moji Deborma tai bini group rong tui jingno lamao asutogoi jingno attack khaika chini ani logi tongnai Bapi Deborma bono yasirok baika tai chini je bike scooty tongmani aborok bebak sebai baika a jagao jingno main bunai rok hamakai chini a jagani local khorongni tongo khoroksani bumungke Sukuram Deborma bono kalang ni sini jago tai khoroksang ke Robindra Deborma borok al jagani local tai khorok bring ke yang dupsara side je chini kamini boroni mungke Rakesh Deborma Bojon Deborma তারপরে নিনি Subhas Deborma tai khoroksani bumung Robi Deborma borok khorok brai aro tongoi sino bukha a bumani bisingo chini skuti rok sabaimani bisingo borok a bujangmani kadinani bagai borok jengno bin nukhungni borok rongno jarai khonai rongno saro bo press meet bo khrarika amo begangno allegation false allegation chini mungu je am haike samani amo bebai belai ke jaya kalaika jeng pun dino pano jeng je pro bo report kha jeng ajorawo ipaniro tabuk pano proof tongko ang ajorawo doctor najagoi tongyo eko prescription obo ang doctor najagon prescription obo ajorawo jeng je jaga borok press meet khai tongo ajorawo jeng doctor besi najak tongo ongke a je allegation demani abo totally false tini borongni o je tomung chidar tongmani abo ni yang ni katinan bagai borok jengno false allegation di katini sengke tini chini candidate 17 February tipramot hani candidate chini Madam Gita West Jarol Basai dur to dur camping khajani hinoi aro kok rojak tongmani ba jengno rihinu phun khai jengno rihin ganga jengaro madam bai malanya hini thangmani jorano borok jengno lama ka sochogoi buka aro je boro nai ngake main je BJP ni candidate Moji Deborma bin instruction banyo bini je borok jengno akraman khaya tini jeng khorok dok haika 6 jon jeng 6 jon tongmani bujangnai rong bumung ke Bapi Deborma Suken Deborma Rahul Deborma Diam Deborma tayang Biswajit Deborma tai khorok jangke Tapos Deborma ngake tabuk phano bo hospital ko boro present koroi yang Bapi Deborma bini ke yasirok bajak nor nuguman kana dale bo tabuk Anandanagar CSC center ro police song janukha jeng Srinagar bo thangka tabuk chini phone ni bisingtei jeng chini je Rani Bazar thana aro bo thangka jeng tabuk aro thangnya Rani Bazar thana thangni affair bo khani hini wanchola jeng candidate no logo information deka anga candidate jengno hospital talmani bagai bo aro chini Srinagar thana ni usibe kok salaimani bisingtei Srinagar rok jengno cover khlai
जोंनो हस्पिटालाव बतालांखा हस्पिटालाव तालांगे बरं ट्रिटमेंट खायरिनि जोंनो नगजार थांगे नमसे सिनगरनि पुलिस अफिसार लां सिन कर्मिराव दङ सिन लगे जोंनो आनन्दनगर CSC सेन्टार तालांखा kasus kalau trikmen lain akhirnya tabung jara tei nai phekya angke kendro mobiman khana yang bedi sok bono khlai hoka जों tabung bikhirok jara dङ kalau kayak candidate tentang ini bohong mah hebat candidate chini candidate belai nyom hairok no sejawoi kok saka om hairok mani belai nyo saya ni saka tai plus chini candidate जों je boba graba instruction di jang mani जों without violence जों chini TDRD election no pairena ni samani abo haino जों giding nyo chini candidate bo abo haikong nur jarka jesba nangkha violence ta khlaidi जों nangke प्रशासननि माध्यमे जों बरंनो एक्शन लानाय abo haikino saka जों chini candidate ngomong bekerja biasa karena milatan ini apa जों गोबां obviously बरं जों FIR माखानि बं मंगै कारण जों chini कर्मी tai plus आं soyong आं belai nyo bujaka ani chibung roko dokumen jak abon bagi जों बरंनो FIR khani थांनाय ताइबो दुइ राउन्ड सिलाइबो कखा आबरक फुटेज रकबो दंगो जिनि खानिबो सिलाइ रकबो कालांका इभेन आनि दुकान तमानि आनि दुकान जे आनि बादि जाना आं याफोर कामानि बो पन्जन सिटिनि प्रब्लेम कालाइ थांखामु होमबाते मजे कोनो मखा दुकानाव नाइसिगि कमानि नबो मके दुकानाव तो नांलिया तानिंब्ला बका लाइ खाता दुकानाव तो नांलिया terus selain सचे सिलाइ दंगो आबो चिन्द भिडियो प्रुफ रकबो दंता भिडियो रकनो नरि वनो